Ma olen tegelikult kogu aeg siis nagu Facebookis su tegemistel silma peal hoidnud, sest see on nagu kõige lihtsam viis olnud, eks ju. Noh, siis kui me nagu parasjagu ei treffa. Tegelikult sellest lõputöö juhendamisest mõnes mõttes see näitus nagu algusega sai tagantjärgi mõeldes on nagu tore, et see praegu me siin istume ja kõik nagu see aegruum nagu niisi kokku läheb. Sest et toona ma mõtlesin nagu, et hullult tahaks nagu sellist asja teha, kus on foto ja maal ühendatud. Mul on mõlemad alati meeldinud, aga ma mäletan, kus me istusime sinu juures ja ma ütlesin, et ma ei tea, kuidas seda teha, et ma olen proovinud, aga see näeb hästi tobe välja, mis see nagu ei tööta. Mina olen ka proovinud seda teha ja see on ka alati näinud juba tobe välja. Okei, no siis, no ma ei, noh, ta ei tööta ja ma proovisin ja see nagu ei tule ikka välja ja lasta jääda. Aga see jäi mind nagu, selle asja vallutamine jäi mind ikkagi kummitava, kui nii, noh, nüüd siin on see vallutus näha. Aga ma arvan, et kuskilt sealt see asi nagu, see, mis siin ruumis praegu meie ümber on, tegelikult hakkas sellel hetkel nagu tiksuma see otsing, kuidas seda, no siis nagu vormiliselt lahendada. Aga no see on nagu siis juga. Vahepeal sul ateljees külas käies ma olen näinud teisegi asju, kus sul on, noh, mitu aastat tagasi, kus sul on ka maal ja foto ühendatud ja nendega sa ei ole rahul või? No ma nagu katsetasin ja töötasin tükka aeg seda meetodit välja, et ja noh, et sisuga ka nagu kuidagi, et tehnika ja sisu ja mingi tervik sellest tekiks. Aga selle nagu väljatöötamine ja selleni jõudmine ja sellest ka arusaamine nagu sisuliselt, et mida ma teha tahan, see võttis nagu natuke aega see katsetamine. Et jah, palju siin, noh, ikkagi neid tõenäoliselt võib-olla, mis sa näinud oled, sest tõesti siin ei ole. No neid siin ei ole ja tegelikult ongi hea, et ei ole, sellepärast, et osad nendest nägid ikka hästi naeruväärselt välja. Ja noh, see mulle kohutavalt meeldik, et sa, noh, sa julged. Sa julged, sellepärast, et noh, sa teed enamasti asju, mis on riskantsed ja kuidagi niimoodi, noh, piiri peal, eks ju, mille puhul ei ole nagu sellist, noh, garantiid, et ta õnnestub. Vaid pigem on nagu tugev lubadus, et läheb metsa. Ja see katsetamine, see erutab mind väga ja siuke nagu avastamine ja mängimine ja sellepärast mulle kunst ja fotograafia üldse nagu meeldibki, et ma tahan sellega igapäevaselt tegeleda, sest et seal on nii palju mänguvõimalust. Ja muidugi kõik ei saagi alati välja tulla ja ma nagu ei eeldagi seda, aga see kuskil piiri peal tantsimine, see on huvitav, see mulle meeldib. Ma sul seda ei hakka küsima, et noh, et kas on maal või see on kunst, aga noh, see ei olegi tähtis. Aga kus nagu sinu jaoks algab selline, noh, nagu põhiline, noh, millal nagu see niisugune loov säde sul sisse tuleb? Kas siis, kui sa pildistad? Kas siis, kui sa seda pilti välja trükid? Siis, kui sa sinna peale maalid või veel mingisugusel erineval hetkel? Loov säde tuleb, kõigepealt see tuleb sisse siis, kui ma olen, esimene kiht on siin olnud see, et okei, esimene kiht on olnud, et mõte, et võiks midagi teha. Aga see kiht, mis juba siin näha on, on see kiht, et ma olen läinud kuskile loodusesse mingit inimestega, kes siin näha on. Enda kauniste muusadega, sõpradega, võõrastega. Ja siis me oleme seal mõnda aega nagu pildistanud ja ühel hetkel midagi muutub. Ja tuleb, ma ei tea, see säde me kujundan ilus, tuleb nagu mingi sähvatus peale. Ja korraga seal nagu hetkes, kus olen mina, see teine inimene ja see kontekst, kõik muutub korraga. Nagu mingisuguseks hoopis nagu, ma ei tea, hüpertähenduslikuks või nagu mitmetähenduslikuks hetkeks. Ja need pildid on vist suht kõik nagu sellises seisundis siin tekinud.
Ja siis noh, trükki ette valmistus ei ole nagu eriti erutav, aga siis, kui ma hakkan neid värvikihte siin peale kandma ja see, kuidas nad, seal on nagu siuke nagu ootamatuse või juhuslikkuse faktor väga tugevasti see, sest et esimese asjana ma lihtsalt nagu lasen neil värvidel sinna voolata, ma annan neile enam vähem mingi vormi ette, aga ma täpselt ei tea, mis saab, sest et ma lasen värvidel üksteisega sulanduda ja siis ma vaatan neid ja kustutan neid ja hakkan nendega töötama, siis ühel hetkel ma mõistan nagu, mis sealt peab formuma hakkama, et ma alguses ei tea ja see mulle nagu ja see mulle meeldib ja see hetk, kui nagu tuleb sähvatus peale see, ja tuleb nagu kuidagi tõesti sähvatuse kujul, et mis sealt edasi saab. Et ja siin nagu arvutis ma väga palju ei ole teinud. Aga muidu tavaliselt teed? No muidu ma ikka saan seal Photoshopis ka väris palju neid sähvatusi. Ja mulle meeldib seal mängida ja meeldib seal neid reaalsusi ka luua, aga siin. Aga selle näituse puhul ma arvuti jätsin üsna välja mängust. Natuke kahtlustasin, et sul nagu see niukene, noh, tulipunkt on just nimelt nagu selles pildistamise ajas, sellepärast, et kui ma vaatan neid töid, kui ma püüan piiluda nagu nende pealemaalitud osade alla, siis see kõik näeb välja mitte niivõrd noh, nagu mingi pildistamissessioon, vaid pigem nagu mingi rituaal, mingi selline tegevus, millel on noh, nagu täiesti iseendast tähenduslik tähendus, eks ju, olemuslik vajadus ja siis need fotod, need oleksid sealt pigem nagu mingid väljavõtted või noh, just nagu mingi rituaali dokumentatsioon, eks? Millel on siis nagu peale maalitud, aga mis rituaalid need on sellised? Need on nagu sellised kahesuunalised rituaalid. Üks suund on, aga nende rituaalide ühisnimete on kontakt. Need on kontakti rituaalid kõigepealt loodusega, keskkonnaga, seejärel ise endaga. Ja kui ma neid pildistamisi teen, siis need üldiselt kestavad nagu ajas, noh, ma kunagi ei tee nagu ainult korraks või noh, ma ei tee seda 10 minutit, ma ei tee seda 15 minutit. Ma teen seda ikkagi kauem. Ma ei tea, tund, kaks tundi, kolm tundi ei ole nagu ilm lubab. Et selle aja jooksul hakkavad nagu mingid väga huvitavad protsessid toimuma. Et kõigepealt on nagu, kui sa hakkad inimest pildistama, võtta ka välja, nii me hakkame pildistama, siis inimene teeb näo, teeb mingi ilusa näo pähe ja kõik on nagu väga ilus, aga see pole nagu see, mis ma otsin. Aga ühel hetkel käib nagu mingi klõks ja tuleb nagu mingi selline suur nagu lõdvestus kuidagi sisse või modellil või sellel inimesel, keda ma pildistan ja minul. Samuti ja see kõik on päris korraga, et see ei ole nagu enam siuke lavastuslik või et ma nüüd ütlen, et mida teha, kõige ma noh ikkagi alati natuke juhendan ja ütlen, aga ma hästi otsin nagu seda hetke, kui see kõik, mis kõik muutubki päris asjaks ja see on väga, väga, väga eriline tunne mitmepoolselt. Ja ma näen, kuidas inimesed saavad nagu sellest mingit tohutult nagu mingit ägedat sära juurde enesesse või no peale seda, kui see pildistamine on lõppenud, isegi kui nagu noh, siin on nagu detsembri koos tehtud pilt päris mitmed, et see lõkke ümber, ma loodan ei, see on september.
Et, aga siin on ja ütleme, see on näiteks detsembrikuus tehtud ja samuti seal see Noormes, et need ei ole nagu sellised soojad ja mõnusad asjad nagu, aga samas tingimused, soojad ja mõnusad tingimused, aga samas see annab nagu, pärast inimesed on, kõik on hult õnnelikud, oleks nagu, ma ei tea, mida teinud, midagi kuskil tõesti nagu mingis teises soojas, ägedas, kindlas, võimsas dimensioonis korra käinud. Kas on niimoodi, et need inimesed, keda sa pildistad, sooritavad rituaali ja käivad mingis teises suures soojas dimensioonis ja sina pildistad neid või oled sina selles rituaalis ka osaline? No, see on nagu huvitav küsimus isenesest, et kuidas ma ennast selles nagu positsioneerin, et ma olen nagu see nagu Ma loon need tingimused, aga ja ma saan ise ka selles mõttes selt nagu mingi tohutu energia, aga natuke ma rohkem nagu suunen, et see nagu teisel inimesel oleks rohkem seda. Aga samas ja ise proovin nagu mingil hetkel ikkagi jääda nagu kõrvalt vaatajaks, et ja inimene saaks ise kuidagi seda kogeda. Aga samas ma ei tea, samas ma olen nagu seal sees, ma ei oska käelda niimoodi. Midagi keeruline. Ennast seal positsioneerida, kus ma täpselt olen. Ma ei tea. Aga kas sa seda oled uurinud pärast või küsinud, et kuidas see nendel inimestel on mõjunud? Et kas nad, et noh, nagu sul on küll jäänud mulje, et neil on nagu pilgus midagi muud ja on väga äge, aga äkki see on nendele täiesti kohutav ja valuline kogemus. Noh, detsember külm, eks ju, noh, siin on pildi pealt näha, et jaheda poolne. Mis need inimesed tunnevad? No ütleme nii, et kui nad on nagu oma kannatusi, on nad minu eest varjanud. Et, noh, viisakad. Viisakad, inimesed on väga viisakad. Et seda ei ole nüüd. Aga minu jaoks on huvitav näiteks on see, et keegi pole kunagi haigeks jäänud. No, see on nagu siuke nagu faktiline asja, et isegi kui nad on nagu viisakad, siis vähemalt nad on terved. Ei saada oma haigekassa arveks olla. Ja sellest, kui nad kuskil detsembrikuus alasti ringi jooksevad, jah. Et ju siis, ma ei tea. Ütlevad, et oli väga tore ja oli väga võimas, ma ei tea. Kui nad osalevad rituaalis, noh, kontaktirituaalis, kõiksusega, iseendaga, kas nad seda ka nagu pärast sulle vahendavad või kirjeldavad kuidagi moodi, mis nagu nendega siis toimus või? Või hoiavad pigem enda teada? No pärast, no ma ise tegelikult kutsun seda muidugi pildistamiseks. Et no pärast on muidugi hea nagu väga palju muljetamist, aga nagu ma ei tea, nädalaid hiljem või niimoodi, ma ei teagi. Kuna ma näiteks eelmise aastal pildistasin ikka väga palju inimesi, siis ma pikemajalist kontakti, nagu ma ei tea, mis neist, kuidas see asi siis nagu edasi neis mõjus. Aga kas sa nendes rituaalides kannad alati fotoaparaati kaasas, kas alati pildistad, kas just nimelt see pildistamine on ettekääne rituaaliks või on mõnikord ka niimoodi, et sa lihtsalt lähed inimestega metsa ja võtate ennast detsembris paljaks ja siis lähete sooritate mingisuguse kontaktivõtu kõiksuse või isendaga. No ma ei mäleta, et ma oleks seda nii sama ilma fotokata teinud osalt öeldes. No muidugi, no sauna, aga no see on teine asi. Aga No ei, ma ei mõtlegi seda. Ja küll, see alastus, ma saan aru, et see on nagu puht niukene
Noh, see on niisugune visuaalne märk, eks ja, et, et tegelikult rituaaliks alastus ei ole ilmselt tingimata vaja. Eks me sõpradega metsas teeme igasuguseid asju igasugustel aastaaegadel muidugi. Ja ka ilma fotokate, aga selline moment, et ma nagu, mina näib kedagi nagu kuidagi lükkan nagu natukene mingisugusesse nii-öelda siis teise maailma, seda tuleb üldiselt ikka ainult fotokaga ette. Et see on nagu see minu vahend või selle jaoks. Nii et põhimõtteliselt sa oled nagu šamaan, kellel trummi asemel on niisugune naljakas klõpsute, jah. Naljakas niisugune klaasist ja metallist kaadervärk. Jah, mingis reaalsuses võib-olla tähti, jah. Ja siis võib ka arvata, et nagu põhjus, miks nad ei ole haigeks jäänud, on nagu ütlesin, tervendamisrituaal, mis on nagu hästi õnneks läinud. Jah. No okei, võib-olla. Jah, mingis reaalsuses võib see tõepoolest tegelikult niisi olla. Et need on, see on üks võimalik lugusid. Et kuna mina ise olen ka nagu selle hästi tugevalt mõjutatud oma reaalsus nagu sellest loost, mida ma ise endale räägin ja ma räägin ka teistele mingid lugusi, aitan visualiseerida teiste inimeste lugusid, et see on see üks lugu, mida mulle meeldib uskuda ise enesest küll. Mm-hmm. Kas te tarvitate ka mingisuguseid aineid või siis noh, mingisuguseid tehnilisi abivahendeid nagu muusika või tants või liikumine või siis mingisugused ritualiseeritud noh, liikumised, tegevused? No liikumist, tead, see kõik on nii ekstaatiline ühel hetkel, et selle peale nagu mingisuguseid ma ei tea, näiteks ainelisi abivahendeid kasutada, selle jaoks pole küll nagu vajadust olnud. Et see protsess on ise nagu nii küllaldane. Aga no võib-olla tehnilise mõttega selles mõttes, et liikuda tuleb, muidu need protsessid nagu käima ei lähe. Mm-hmm. Et kui ma pildistan, siis ma kutsun tihti lugu neid protsesse fotorännakuteks, aga paljuski sellepärast, et need on nagu siuke nagu natuke ongi nagu mingit eriline viis, kuidas maastiku läbida. Et nagu kõndimist ja hüppamist ja vigurdamist on nagu päris palju ja eriti alguses ma palun nagu suht palju nagu erinevaid nagu poose võtta ja liigutada, aga mitte sellepärast, et ma otseselt arvaks, et need on kõige paremad poosid, mida teha, vaid lihtsalt sellepärast, et keha liikuma saada. Aga kuidagi see, kui tekib see kontakt, tekib kontakt minu ja teise inimese ja kogu selle keskkonna ja mingite ma ei tea, tunnetega, siis see kõik on väga ekstaatiline, kuidagi ise enesest. Ja palju, ja noh, muidugi need sellised natuke ekstreemsed olud, mis tihti lugu siin meie kliimas asjaga kaasas käivad, kuidagi ka nagu soosivad seda, et see nagu kuidagi teadvus ei jää nagu päris tavaliseks üldiselt. Ei noh, kunagi vist eriti ei jää. Et see nagu juba see külmaga tegelemine iseenesest nagu loob mingisuguse hoopis teistmoodi nagu ruumi ja hoopis teistmoodi seisundi. No jah, ma kujutan ette küll, et juba nagu siia laiuskraadile sündimine eeldab mingit noh, teissugust teadvuse seisundit, noh, valmisolekut mingiks eriti ekstreemseks rituaaliks. Aga ega nad väidab, ma küsin ka, kas teil on nagu, kas külm ei ole, kas kõik on hästi, nüüd ütlevad, jah, kõik on super, no ma ei tea. Mm-hmm. Mina olen ise nagu jope kõik üldiselt. No. Aga miks sina üldse siia sündisid? Siia laiuskraadile või? Siia laiuskraadile, jah. Sul on tumedad silmad, sul on mustad juuksed, sa oled temperamentne nagu põrguline ja nüüd järsku nagu siia külma võetud Põhjamaa metsa. No ja siis ma sellepärast pidingi tulema, et natukene nagu
noh, näiteks selliseid värve siia tuua. Et see on ju natuke, natukene tavapäratult värviline näitus võib-olla isegi see, kus me siin on, oleme. On. Aga kus, et, sa võtad, kus sa võtad oma värvid, kus sa võtad oma temperamendi? No ei tea, see lihtsalt nagu tuleb. See lihtsalt on. Aga ju siis ma sellepärast pidingi tulema, et siia nagu mingit kontrasti natukene tuua. Et mulle igasugune nagu kontrast nagu hästi isenesest pakub huvi. Selt ka see nimi, mis ma kasutan, Ruudu Rahumaru, need on ka ju äärmused ja kontrastid. Ja kui kõik on nagu rahulik ja külmunud, nagu meil siin veebruarikuus on, siis nagu ma mõtlen, et eks ta asjuks näituse, mis on hästi värviline. Ja hästi siuke roheline ka, suvine ka mingis mõttes võib-olla. Aga et jah, võib-olla pidingi siia laiuskraadile sündima selleks, näiteks, ma ei tea. Sul muist päritolu on üsna kaugelt. Ja ma tean, et sa nüüd iljaaegu käisid Lõuna-Ameerikas. Kas need värvid ja üldse kogu see näitus nagu sellele reisile ka midagi võlgneb või? Ja no kindlasti, selles mis kõik ju mõjutab, kindlasti see ei jätnud puutumata ja see maailm seal on väga värviline. See maailm, kus elab minu isa Lõuna-Ameerikas, on väga värviline maailm. Ja aga samas nagu otsaselt nagu neid mustreid või inimesi ma kuskilt nagu mingist süsteemist võtnud ei ole, kuigi kui ma näitasin neile mingisuguseid enda pilte, mis mul olid eelnevalt tehtud, siis nende jaoks oli nagu kuidagi nagu loogiline või arusaadav. Kas arusaadavam kui Tartu kõrgema kunstikooli õppejõududele? Ei, kindlasti. Et nad vaatsid neid, mis mustrid ja mis värve ma kasutan ja nüüd, jah. Aga siin need nagu, noh, mõjuvad jah, nagu natuke teistmoodi, nagu ma olen aru saanud. Kas sa oled saanud mingit sellist tõukuvat tagasisidet või? Ei, otseselt mitte. Tõukuvat ei ole, aga ma tean, et kuskil on olemas nagu siuke kriitika, et võib-olla natuke liiga nagu asjal, mis samas külaliste raamatus ka oli üks väga ilus kommentaar, et natuke liiga siuke tihke ja natuke liiga nagu, noh, et ikka ruumi peaks rohkem olema. Aga ma kuidagi tunnen, et tahakski kõik nagu hästi nagu siukseks tihketeks võrgustikeks ajada. Aga räägigi siis nendest mustritest ja nendest võrgustikest, sellepärast, et noh, see on nagu tõepoolest hästi oluline. Noh, tegelikult keskselt oluline osa nendest piltidest. Enne sa ütlesid, et neid on võimalik laulda, et nad on tekstid, et see on kood. Kas see on selline kood, mida inimesed loevad sarnaselt? Ma ei usu. Vaevalt. Ma olen seda näitust ka ühe korra, tegelikult ütleme, kaks korda veel näidanud niimoodi, et ma ei tea, võib-olla sellistes kohtades, kus teinud väga paljud inimesed seda küll ei näinud, aga see tagasiside nii-öelda nagu avamiselt, mis ma sain, oli väga liigutav. Inimesed nägid seal nagu mingid enda lugusid, mille peale ma ise poleks tulnudki, et see võib seda tähendada täiesti nagu, noh, koti, ma ei tea, isegi olin nagu natuke nagu süüdimatult tundsin ennast, et ma ise ei tulnud nagu nende asjade peale. Noh, näiteks konkreetselt, et maa embust näiteks surmaga seostada. Mina ise absoluutselt ei mõelnud selle peale. Minu jaoks maa embus sümboliseerib seda kontakti, seda jõudu, seda turvalisust, seda energiat, mida maa annab.
aga et mõelda surma peale, selle peale ma kodus ei tulnud. Aga need, mustrid, no ma ei tea, ma, näiteks kui keegi nüüd laulma hakkaks, siis ma olen täiesti kindel, et ma seda siin praegu kameras ei hakkaks demonstreerima. Aga keegi prooviks nüüd neid kuidagi endaga kaasa väldata, siis see oleks absoluutselt kõigil erinev ja nii põnev. Kusjuures need on nagu sellised kirjad, mille järgi ma kujutan ette, saab mitte ainult laulda, vaid peaks saama ka tantsida ja sukelduda ja teha veel mitmesuguseid asju. Ma arvan, et nendega saab igasuguseid figureid teha. Aga ma kuidagi tajusin, et nagu minu juurde nad tulidki nagu mingis mõttes nagu mingi no, natuke nagu lauluna. Lauluna, mida ma tunnen, et ma nagu läbi oma hääle nagu nii võimselt ei saaks välja laulda, kui ma saan läbi selle väikese kirjakese, aga muidugi mingi teise inimese jaoks need mustrid ja kogu see nagu komplekt võib hoopis midagi muud tähendada ja noh, seda põnevam ja seda toredam, kui see midagi muud tähendab. Kui nüüd, nagu vaba. Kui ma nüüd vaatan näiteks seda pilti siin ja tõepoolest nauditav, eks ju, need kirjad, mis sa siia peale maalinud oled, on noh, niivõrd sugestiivsed, niivõrd noh, jõulised ja enesestmõistetavad. No sõnaga selles, kas need on lauldavad või mitte, kas need on tantsitavad või mitte, mul ei teki üldse mingisugust küsimust. Aga küll võib mingil hetkel nagu seda küsida, et ja milleks veel see foto? Milleks veel see foto? Jah, et kas see nagu, noh, ütleme nagu selle niisuguse ajendina mustri tekitamiseks. Äkki teebki nagu oma, noh, kannabki oma rolli ära ja järsku teda pärast enam ei olegi tarvis või? Või on seal nüüd mingisugune selline energeetiline põhjus või lähe, miks ta ikkagi nagu peab selle pildi osa olema? Jällegi väga huvitav küsimus. Isenesest ilma nagu selle foto ja ilma selle inimeseta neid mustreid ma ei looks, ma ei saaks teha. Et kuna ma täiesti nagu ma tunnen, et ma nagu ainult maalikunst ei tahaks teha, ja see ja need fotod ja need inimesed ja need kujundid seal on selles mõttes on selle jaoks nagu vajalikud, et tekiks see nagu teatav inimese keskus sellesse. Et ma tunnen, et mu looming on või no see, miks ma üldse loon, on väga tugevalt seotud inimeseks olemisega, hingega. Ja see, et need inimesed, noh, ma saan aru see küsimusest, et noh, tõepoolest võiks samasti need fotod sealt need alt niivõisi vupsti ära tõmmata ja see oleks ikka väga tore. Aga ma ei tahaks seda teha, sest ma kindlasti tahaks, et inimesed oleks ka seal peal. Sest et need inimesed ja poosid ja ilmed ja kontekstid, nad hakkavad, neil on väga oluline sümbolitasand seal kogu selles tervikus. Need on nagu ainult võimalikud selliste tervikutena, nagu nad on. Kuidas üldse inimesi valida oma piltidele? Kas välimuse järgi, iseloomu omaduste järgi või selle põhjal, kes on su sõbrad ja kes ei ole? No, ma ei tea, selle järgi, kas nagu millegi pärast nagu huvitav on. Või kui ma näen nagu mingi huvitavat resonantsi, et see võib olla nagu mingi üks nagu, noh, mitte nagu täielik nagu ära tundmine, et vau, et see inimene on nagu mina, ta on, me oleme nii sarnased, vaid mingisuguse, mingi üsna kitsa asja nagu ära tundmine on see, mis hästi, hästi inspireeriv on. Et ja mingisugune resonantsi tekkimine. Et vahest
et ma tihti lugu ka tutvun ju nende inimestega nagu nende pildistamiste käigus. Et näiteks seal taga on üks pilt, kus on neiu puu juurte peal. Mm-hmm. Temaga me nõnda nagu suhtlema hakkasimegi. Selge, nii et nagu see variant, et sa pildistad ainult oma sõpru, see langeb sellega juba ära. Minevikus ma pildistasin küll ainult oma sõpru, aga nüüd viimaste aastatega on maailm nii jäägedasti laiaks läinud ja mul on võimalus nii-öelda töö nime all pildistada ka kõiki teisi inimesi. Aga siis nüüd need võttepaigad, kus sa neid pildistad. Ma tean, et sa oled viimased aastad päris palju kütiorus veetnud. Ma arvan, et siin mõnedki pildid on kütiorumetsades tehtud. Siin on ilmselt need piusakoopad, kas need on äkki need mõrsjamäe alused? Ei ole, see on Tartus tehtud. Tartus või? Tartu. Ja see... Kus Tartus selline koobas on? Ema ja ääres. Tõsi, jah? Jah, koodi valmistuval. Ma ei tea selle seina lugu, aga ma tean, et üks ma avastasin selle. Ma ei mäletisegi täpselt, kuidas ja ma vaatasin, et vau, et see on nagu täiesti nagu mingi ema üsa. ja ta on mingi raja ääres, ta on kesklinnast 15 minutit võibolla kõndida. Mm. Ja oled sellises kohas, et loodus on meil siin fantastiline. Aga siin näitusel vist tegelikult ainult üks pilt, mis on siin nüüd selle ära peidatud, on kütiorust tehtud. Mm-hmm. Koobas muidugi on alati, peaaegu alati on mütoloogia sema üsa. Jaa. Ütleme need koobas hauad, keltide omad ja keldi eelsed, Stonehenge rahva mm-hmm. omad. See oli kõige hästi tore, et siin samas Tartus on ka nagu... Mm-hmm. Et meil on oma väike koobas. Ma ei olnud nagu kuulnud, et keegi oleks seda... Ma ei kuulnud seda nagu, et keegi teaks seda koobast seal. Mm-hmm. Aga nüüd ikkagi see küsimus, et kuidas sa need võttepaigad valid? Et kas nüüd need käivad mingisugust nagu eelkavandatud plaanipidi? Mm-hmm. On see nüüd jälle mingisugune ikkane... Noh, mingi ideeline küsimus või resonantsi küsimus või mis moodi sa seda kirjeldada? No kohti mulle meeldib tegelikult valida hoopis selle järgi, et kuna tihti lugu kohad tulevad nagu inimestega, et kui ma näiteks erinevaid inimesi pildistan või ja kui ma erinevaid inimesi pildistan, siis ma alati palun neil endal mingi koha välja pakkuda, et kui ma teen nagu siukest, ütleme, tööalast portree pildistamist ja mulle nagu ja hästi meeldib, sest et mulle meeldib ühes kohas korra pildistada pigem nagu, ma ei lähe nagu, mulle ei meeldi väga nagu samasse kohta tagasi minna, kui just ei ole nagu mingi täiesti teissugune inimene või mingi väga konkreetne nagu idee, et ma lähen ainult ühte pilti sinna tegema. Aga põhiline kohtade juures on see, et oleks mul endal seiklus, nende avastamine ja siis kõik kohad, nagu kõige lihtsamad kohad on nagu mingisugused huvitavaid nii-öelda siis võttepaiku täis. Selge, nii et sa lähed nagu võttepaiga osas toetud rahulikult juhusele, lased pildistataval selle valida. Ja ma lasen nagu piirkonna valida, selles mõttes, et nurga, nii kui me sinna kohale jõuame, siis ma võtan, see on selge, siis ma võtan kõik ohjad muidugi enda kätte ja ütlen, nagu, mis teda edasi saab. Aga selle, et mingi... Ja see on nagu minu viis nagu Eestimaad ka vastada, väga põnev on olnud. Mind ikkagi ei anna rahu need sinu ornamentid, sinu mustrid, mis on kohutavalt kütkestavad. See on nagu ühest küljest, nad on nagu kohe peale vaadates nagu selged, et see on nükkane... interpreteeritav materjal, et see on ikkane, et see on selline kood. Samas ta on selline imelik kood, kus nagu need korduvad elementid peaaegu puuduvad. Või hea küll, loomulikult, eks ju, kui me peame korduvaks elementiks ringi või mingisuguseid selliseid lihtsamaid geometrilisi kujundeid, aga tal ei ole nagu sellist... nagu tavalist ornamentaalset kordust, eks, kus
kus siis üks motiiv, kas, noh, kas kordudes mm-hmm. või arenedes nagu, noh, kogu aeg järjestiku tuleb. Et siin on, sa teed midagi täiesti noh, ühest küljest nagu ornamentaalset, eks ju. Teisest küljest ole mitte. Mis asi see on? Mis asi see on? Või ütleme siis niimoodi, et noh, ma olen suga täiesti nõus, et noh, et me ei saa seda fotot sealt alt ära tõmmata, sellepärast, et noh, juba kas või sellepärast me ei saa seda alt ära tõmmata, et kui see noh, kui nagu see säde või välgatus tekis nagu selle pildistamise ajal, siis noh, siis ongi juba energeetiline seos ja sellest sa ei saa loobuda. Aga kas on veel nagu mingisugune põhjus, miks me nüüd näiteks neid ornamente ei saa sealt ära tõmmata peale selle, et noh, et nad on ägedad ja kirjud ja näevad väga šefid välja. Et kuidas nüüd need tähenduslikult või energeetiliselt sinu jaoks selle pildiga? No need ornamendid pärinevad sellest maailmast, mida me ei saagi sõnadega ega selle sama lauluga, mida ma ei saanud nagu lauluga välja, vaid nagu meie teadvusel on ju nii palju kihte, mida me kõiki, kuhu me nagu igal pool päris kergesti ligi ei pääse. Ja seal toimub igasuguseid asju, seal toimub tohutult palju igasuguseid kogemisi. Ja need ornamendid pärinevad kusagilt sealt, et ma oleks nagu just nagu, ma ei tea, nagu sikutasin nagu kuskilt sealt, mida ma muidu nagu kätte ei saa nagu mingisugust informatsiooni välja. Ja no tõesti ma ei kujuta ette, et ma oleks ta pand nagu ühte mustrisse korduma, sest et noh, siin muidugi kõikidel pildidel tegelikult kordub üks muster, aga nad on, need mustrid andsid mulle võimaluse nagu seda kõiki neid teisi asju, mida ma tajun ja mida, noh, kõik inimesed, mina tähenduses nagu kõik inimesed tajuvad, aga ei saa kuidagi väljendada. Ja seal toimub nagu igasugused asju, mis meie arusaadavate elu mõjutab hästi palju, aga need allikad jäävad nagu salapäraseks. Hiljaaegu tõlgiti eesti keelde üks Schrödingeri suurepärane teos, mis on elu. See hea tore kvantfüüsik Erwin Schrödinger, kes selles raamatus noh, keskendub siis nagu elu ja eelkõige teadvuse mõistele. Ja siis ta toob seal välja ühe üks hästi, hästi huvitava ja teravmeelse tõsi asja, mida ma ei tea, et keegi teine enam teda oleks sellest nagu pikemalt kirjutanud, on see, et teadvust tajutakse alati üksnes ainsuses. Et isegi skisofreenik, kellel on noh, nagu mitu eksistentsi või mitu tulemisviisi, eks ju, aga ta kogeb neid ikkagi nagu üks teise järel. Ja mitte kuskilt me ei leia nagu ühtegi kirjeldust, isegi noh, mitte kõige fantastilisemast fantastikast, kus nagu noh, teadvusi oleks järsku nagu mitu või et oleks nagu palju teadvusi ülestikku. Ja noh, siis Schrödinger ka nagu pakub välja sellise võimaluse, millisele võimalusele on noh, tähelepanu juhtinud ennem ka väga paljud müstikud ja hiljem ka mitmed, et aga järsku teadvus ongi üks. Et mul on ka nagu natuke siuke tunne. et me oleme siin nagu mingisugused sellised väiksemad killukesed ja siis sa sooritad neid rituaale, mille
mille käigus tekitad nagu lühiühendusi teistesse teadvuse piirkondadesse, kuhu sa tavaliselt ei pääse või? Jah, jah. Väga, väga hästi sõnastatud. Ma see idee, et kõik on nagu üks ja see teadvus on kõik üks, ma ei tea, ühel hetkel see nagu tuli minuni või ma kuidagi mõistsin seda. Ja, aga noh, muidugi mitte lõpuni. Ju siis võibolla see ongi nagu mingi teekond. Või no üldse nagu kogu kunsti loome ongi minu jaoks mingi mõistmise teekond, et mõista, mis toimub, mis inimene on, mis üldse toimub siin maailmas. Aga ja kõik on tõepoolest üks ja need on kõik noh, me oleme kõik üks teise nagu, me oleme kõik üks ja see sama, natukene mingid erinevad kehastused. Kas me oleme sama ka näiteks nahkhiire ja roti ja hallitusega? Mingis mõttes küll, jah. Või noh, ma arvan, me koosneme ju kõik mingist samast nagu energeetilisest osakesest. Mm-hmm. Ja meil on tõenäoliselt ligipääs ühele samale, mis see termin on, kõik teadvus või kõik, mis... No sellele kõiksuse teadvusele. Et me oleme kõik selle sama asjaga seotud. Aga kuidagi nagu meie väljendusviisid on lihtsalt erinevad. Ja ühel on vastused ja teisel on küsimused ja siis need vahetuvad niimoodi elude ja kehastuste vältel. See on väga julgustav tõsi asi. Pärast seda mul veel ainult üks küsimus, et siin nüüd mõne nädala pärast, vist kahe nädala pärast toimub siin samas kunstnike majas üks minu kureeritud näitus Surnusuusad üleval teisel korrusel ja see nüüd langeb kokku täpselt nagu selle hetkega, kui sina siin oma näituse alla võtad. Mm-hmm. Et kas sa oleksid nõus võtma siit mõned pildid ja kandma üles teisele korrusele? Jaa. Väga tore. Mul rohkem küsimus ei ole.